Diyos maray na aga mga tugang malod po para sa nobina to santo ninyo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God, we worship you. You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman,
Sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatean minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kan bulkan asin iba pang manatural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Lunes sa ikatulong simana, pakapasko. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mass intentions. Pasasalamat, dulot ni Nong Atutubo and family, Hernandez family, for the gift of life of Dr. Rosan U. Maravillas. Dulot kan U and Maravillas family, for Leia Reganit. Dulot kan Reganit family, for the gift of life, dulot ni John Vincent Arquero. Thanksgiving for the gift of life of Haven Ariel Espadilla. Special na kahagadan for Jason Christopher, dulot kan Sanyosa family. For board exam, dulot ni Joanna May Sariba. For successful board examination of James Bill Lipa, dulot ni Gregorio Lipa. For civil engineering board exam, dulot ni Jolene May C. Angulo. To pass the civil engineering board exam, dulot ni Maureen Joy Iligan. For a successful board exam of James Peter A. Hernandez, dulot kan Hernandez family. Special na kahagadan dulot man ni Rachel Ann Moran. To pass the April 2023 civil engineers licensure examination, dulot ni Diandra Charis Gutierrez. To pass the April 2023 civil engineers licensure examination, dulot ni Kimberly Nicole Brazula. For passing the board exam for civil engineering, dulot ni Angelica H. Mendoza. For good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. To pass the examination, dulot ni Ivan Clark Biglaen. Para sa kapahingaloan kan makalag, Damian, dulot kan Vibar family. Emelda, dulot ni Bernadette Uy. Emma, dulot ni RJ Lee. Death anniversary of Virgilio, dulot ni May Mediarito Corporal. All Souls, dulot kan You and Maravillas family. Sa kalag ni Roland Bendon, dulot kan Asopardo Cantara family. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Ligaya and Estrella, dulot kan Arquero family. Huang Fo and Ana, dulot kan Longos family. Matinog na po ang gabo sa pagpuon kan selebrasyon.
Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Lunes sa daog kan ikatulong simana kan Paskwa. Kunyan tanganing kita na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, pasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Magtugot ka, na kaming nagbutas kan lumang pagkatawo kay ibaan gabos na ugali kay ni, mabuhay sa iyang pamumuhay. Na natura kay ni dinaramo sa mo, huli kan mga ranganin Paskwa. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay iba mong nabubuhay as nagahade sa pagkasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, takapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban pano nin grasya asin kapangyarihan. Nagibo nin dakulang mga ngangalasan asin milagro sa banwaan. Alagad nagkapira sa sinagoga na inaapod mga libre, mga taga Sirene, taga Alejandria, taga Cilicia, asin taga Asya, nakipagdebate ki Esteban. Huli tadain ninda na daog ang kadunongan sa pagtaram na itinaot sa iya kan Espiritu. Binayaran ninda ang nagkapira na magsabi, nadangog ni siyang naglanghad laban kay Moises, asin laban sa Diyos. Pinaribok ninda ang banwaan, ang mga senadores, asin mga eskriba. Dinakop ninda si Esteban asin dinara sa sanggunian. Dangan pinaatubang sa mga kasaksing putik na nagsabi, ang tawong ini daing untok na nagtaram laban sa banal nga lugar asin laban sa tugon. Nadangog misang nagsabi narurumpago ni Jesus Nazareno ang lugar na ini asin sasanglian ang mga gawe na ipinamana sa to ni Moises. Nakaturuhok ti Esteban ang mga mata nin gabos na kaayon sa sanggunian, asin nahiling ninda ang sa iyang lalawgon, nagarong sa anghel. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang nabubuhay na matanos. Paladan ang nabubuhay na matanos. Magtaraman nin tumang sako ang mga mapangyari, ang sa imong surugoon padagos na maghuhurup-hurup kan sa imong pagbuot. An sa imong mga tugon, iyo ang sakong kaugmahan, sinda ang naguhulit sako. Paladan ang nabubuhay na matanos. Kan ipahayag ko ang sakong mga gawi, sinimbag mo ako. Tukdoan sako ang sa imong pagbuot,
taoy ako nin pakasabot kan sa imong matugon, asin ang mga gibo mong ngangalasan sa kuyang isasaysay. Paladan ang nabubuhay na matanos. Rayon sa ko ang dalanin kaputikan, asin itao mo ang biyaya nin sa imong pagkamuot. Ang dalanin katotoahan sa kuyang pinili, ang sa imong mga pagbuot, danay na uya sa atubang ko. Paladan ang nabubuhay na matanos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na aldaw, namasdan kan mga nagpawalat sa ibong kandagat, na mayo na ang sakaya na dating yaon duman. Alagad si Jesus da iman, nagsakay kay bakan sa iyang mga disipulos, ang mga ininaghali na sindasana. Alagad ibang mga sakayan hali sa Tiberiades, nagduong harani sa lugar na pinagkakanan ninda kan tinapay. Kan an kagurangnan nagpasalamat na hiling kan mga tao na daiduman si Jesus ni an mga disipulos kaya nagsakay pa Kapernaum sa paghanap kay Jesus. Nakuha siya ninda sa baybayon kan dagat asin hinapot ninda, Maestro, kasurin ka padigdi. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa Indo, hinahanap nindo ako, bakong hulit na hiling nindo ang mga milagro, kundi hulit na nabasog ka mo kan tinapay na sa indong kinakan. Dahil nindo paghanapon ang tinapay na nauubos, kundi ang tinapay na nagdadanay para sa buhay, na daing kasagkoran. Tinapay na itatao sa Indo kan aki nintawo, ulita siya ang tinandaan nin Diyos Ama. Hinapot siya ninda, ano an dapat ming gibuhon, tanganing mautob mi, ang kabutan nin Diyos. Si Jesus nagsimbag, ini ang kabutan nin Diyos, na magtubod kamo sa iyang sinuko. Mga tugangan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. The past days, I think Saturday, nadangog tapo na an sa tuyang kagurangnan, nagpadakol nin tinapay asin sira, asin nagpakao nin dakol na tao. And ining sa tuyang ebanghelyo, kasugpon ka ito, na kung saan after that incident, tigaharanap na siya kan mga tao. They were looking for Jesus to ask for more signs and miracles. Pero ano susimbag sa indakan sa tuyang kagurangnan, tigahanap nindo ako, bako ta dahil kan milagrong nasaksihan nindo, kundi dahil ta nagkabarasog kamo kan kinao nindo. Kung hilingon ta, harani maninis sa tuyang experience, kadakol man naghahanap sa tuya, ta may kaipuhan sa to, lalong-lalo na kung you can provide for them. That's the experience kan mga OFWs tang tugang pag minauli digdi dakulon permi ang bisita sa harong, perming may party, perming may irinuman. Pero pag mabalik na sa abroad, dahil ng kwarta, pag abot dakulon pang alahas, gari may hepatitis. Pag madali nang magbalik na naubos na kan pagparapakaon, pagparapainom sa barkada, narayaon sa na kan igwa siya, tigpabarakal na su alahas, ta kay puha namanin pamasahe pabalik sa abroad. I think the same experience kan sa tuyang kagurangnan. Namatean niya ito, tigaharanap ako kay ni dahil ta pinakaraon ko sinda. Not so much because of the miracle that I performed in front of them. So they were looking for Jesus to ask for more miracles o mas dakol pang tanda. Gusto nindang mahiling hali sa satuyang kagurangnan. Kaya sinamantala ito kan satuyang kagurangnan na pagirumdumon po sinda. Kisarong importanteng bagay sa buhay nin nagsusunod sa kagurangnan. Tigpagirumdum niya sinda na bako dapat duman sa material na bagay
makuaninda itong seguridad sa saindang buhay, kundi mismo sa iya. Mismong ki Kristo na iyon pinagsusunod nila because He provides more than the material world can offer. Ang kaipuhan lang siguro na kita po magdulok asin magtubod sa iya. Kaya baga categorically, sinabi kan sa tuyang kagurangnan sa sainda, ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit. Yan. More than a sign that God offers the world. Hali sa langit na tinapay, na bako nang sabihon tam material bread, but supagka-persona na mismo kan sa tuyang kagurangnan, ang tataramo ning Diyos na nanilaman, tanganing maitao niya an sa iyang sadiri bilang tinapay para sa bilog na kinaban. Tinapay nin buhay para sa kinaban. That's why He told them, do not work or look for food that perishes. Hanapon nindo ang tunay na tinapay, ang tinapay nin buhay na iyo mismo ang sa tuyang kagurangnan. What we only need is to come and believe in Him. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabag niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan umitaas lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibig, kay bakan mga pagdulot ng mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nindakulang kabanalan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina Magpasalamat sa kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na iharubay urong nanggayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Uli sa iya na mumundag ang mga aki iniliwanag para sa buhay na daing kasagkoran as nabubuksan ang mga atriyo kan langit noon nakahadean sa mga maimbod. Uli ta tinubos ang sa mong kagadanan kan sa iyang kagadanan asin sa pagkabuhay niya liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa kaibahan, kan gabos na santos sa sin angheles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangan
panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitasan, paladanan inaligdig sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabawas na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambuan kan sa imong nga espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabuas, asin magkakankay ni taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao, sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabuas sa sin mag-inom kay ni, tayni ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Ang pagkagalan mo, kagurangan, Amareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagpon na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang ganhawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga kadaandangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya. Asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabuas na kagalangan asin kamurawayan, sa gabuas na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninisiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo, ang kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang mo niya na ihira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Na nagpapara kan kailangan. Pero ka Diyos, kan mga kasalan, kan kailangan. Cordero ka Diyos, kaheraki kami. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan, kan kailangan. Cordero ka Diyos, kami ni katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Anawak ni Kristo. Amen. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nagandam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran padakulaa sa mo ang mga bunga kan sakramento Pascual. Asin panuaan sa mong mga puso kan kusog nin nakakaligtas na kakanon. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa Indo. See you tomorrow. Ang kakurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabuas kan Diyos na mamumuton, asin mahiharakon na nama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to decide and succeed and pledge. God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Send your Son, Juanito, with your scepter guide our people. Oh, hail you King forever. Pilipinas is your kingdom. Send your Son, Juanito. In your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Thank you and good morning.